Muito Cabo Verde. Kabuverdianus i kabuverdianas, N tene un un studu ki N faze sobri prublemátika di guvernu di Kabu Verdi kre toma Kanbra Munisipal di Praia a forsa. ô ajetu, má si ka ten ajetu, e ta bai a forsa, kustu i ku kustar. Djentis, nhos entra live, nhos entra live, nhos entra live, nhos entra live, pamodi nhos entra live. Gosi ki N ta kumesa live, kes ta ben, kes ta ben txoma. Djentis, nhos entra live, nhos manda es live li pa tudu kabuverdianu. N sa ta ben fala di puder di disizon. N sa ben fala di puder di disizon komu soluson di guvernu kre toma Praia kapital kustu ki kustar, a forsa o a jetu. Djentis, nhos ba ta entra, nhos ba ta konpartilha, faze es live li txiga na tudu kabuverdianu. Ómi é úniku ser ki ten puder di disizon di faze kuzê ki el krê. Lion ka ta disidi, tubaron ka ta disidi, ka ten nun otu animal ki ta xinta pa faze reunion pa diskuti. Pur izénplu, un lion ka pode xinta na tudu a vólta pa diskuti modi ki es ta kontrola sélva. Lion ka ten es puder. Un tubaron ka pode, tubarons ka pode xinta na parlamentu di tubaron pa diskuti modi ki es ta kontrola mar. Tanbê, ágia. Ágia é pásaru ki ta kontrola spasu, tudu di pásaru, tudu spasu aériu. É pásaru ki ten puder. Nunka ágia ka ta xinta pa diskuti modi ki es ta dividi spasu aériu pa es kontrola. Úniku ser umanu ki ten kapasidadi di di úniku ser ki Deus kria ki ten kapasidadi é ómi. Nhos faze es vídiu li txiga na Ulisses, nhos faze es vídiu li txiga na Zé Maria Neves, faze es vídiu txiga na tudu diputadu dentu di parlamentu, faze es vídiu txiga na bispu, arsebispu, pastores, padres, na juízes, na advogados, na pessoas di direitos dentro di Cabo Verde. Porque es vídeo li é muito poderoso. Um homem tem poder de decide de ser gay, de deta ku homem. Ma leão macho ka tem dia decide pa deta ku um homem. Um homem, um mulher também pode decide na vive ku um outro mulher. Ok, muito bom. Nos é úniku ser ki Deus kria ki ten puder di disizon pa nu skodje kel ki nu krê. Agora xa-m papia ku nhos koza inpurtanti. Ten prinsípius ki ka pode ser mudadu. I guvernu i pulítikus di Kabu Verdi krê muda prinsípiu ki ka pode ser mudadu. Ningen ka pode disidi di kuzê ku krê pa bu disidi. Ningen ka ten es autoridadi di toma nha disizon pa bu faze nha disizon bu disizon pa N vota pa N faze bu disizon ki bu krê. Nen bu mai nen bu pai, nen bu mudjer nen bu maridu, nen fidju ku pai ki fari go stranhu. Dja nhos intende, gentis? Nhos nhos skrebe, nhos kumenta, purki Kabu Verdi sta na bu mon. Ka sta na guvernu di Kabu Verdi, ka sta na pulítiku, ka sta na parlamentu. Kabu Verdi sta na bu mon, na bu disizon. Ki disizon ku ta toma? Si anos é un povu di Stadu di Direitu Dimokrátiku, nton nu ten es skolha pa nu faze. Será ki nos dimokrasia é diferenti ki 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 esênsia? i signifikadu, spiritu di dimokrasia. Kuzê ki signifika dimokrasia? É puder di skolha, é liberdadi i rispeitu. Dimokrasia é bu puder di bu skodje kel ki bu krê sen bu afeta kel otu ki ten se skolha. Kel-li ki é dimokrasia. Dimokrasia é tudu povu ki ta disidi. É maioria ki ta ganha. É kel-li ki é dimokrasia. Nu ata odja. Guvernu di Kabu Verdi, ô guvernanti di Kabu Verdi, u ki mi sa ta repara, guvernu di Kabu Verdi krê krê ser más di ki bu pai. Guvernu di Kabu Verdi, guvernanti di Kabu Verdi, nhos odja, nu ka tene avion ta vua. Pamodi ki Ulisses Correia Silva ka ta preokupa ku avion na aeroportu pa nu tene? Nu tene 4 aeroportu internasional, Sal, Boa Vista, São Vicente, Praia. Ninhun aeroportu ka ten un avion di responsabilidadi di Kabu Verdi pa ten voo internasional. Kel-li ka izisti. Ke responsabilidadi ka di Kâmara, é responsabilidadi di Guvernu. Nu tene portu marítimu sen barku. Pamodi ki Guvernu di Kabu Verdi ka sa priokupa ku transporti marítimu pa kon ki ten sirkulason di produtus alimentaris, di kumérsiu, di populason ô di povu entri ilhas pa kon ki ten kel tráfiku nasional? Purki omen branku, stranjeru, europeu ka sta na nos dodisi di ba munta nos barku. Nos barku é 3 barku ô 4 barku ki nu ten. Nu pode tinha, si anos é 10 ilha, 9 abitadu, nu dibia tinha pelu menus 9 barku, kada ilha ku un barku, pa dizafonta. Kel-li ka sta priokupadu ku el, sta priokupadu ku Kanbra Munisipal. Prinsípiu ta signifika, pa algen ki ka sta ntende, dja nhos konpartilha es live. É, é un aula ki N sta ta da pa pa guvernu di Kabu Verdi, pa povu di Kabu Verdi, pa pulítikus di Kabu Verdi, pa parlamentu, pa nhos mo. Prinsípiu ta signifika lumi nunka é friu. Kenha ki ta transforma lumi na friu? Ô jelu nunka é kenti. Kenha ki ta transforma jelu na kenti? É inposível, é prinsípiu. Mentira nunka é verdadi, verdadi nunka é mentira, é prinsípiu. Amor nunka é ódiu, ódiu nunka é amor, é prinsípiu. Nton nu ten un prinsípiu ki Deus koloka na nos, bu livri arbitriu di bu skodje kel ki abo bu kre. Skolha di bu preferensia, di u ki abo bu ta disidi pa bu kabesa é bo. É ka Ulisses Correia, é ka mpd, é ka paicv, é ka UCID, é ka ninhun diputadu dentru di Kabu Verdi, nen é ka pastor, nen é ka padri, nen é ka bispu, nen é ka bu mai, nen é ka bu pai, nen é ka bu mudjer, nen é ka bu maridu, nen é ka bu fidju, nen é ka ningen. Puder di skolha é un dádiva ki Deus da-nu. N sa ta bai más fundu. N sa sô ta kria alisérsi pa nhos pode intende. Povu kabuverdianu nunka foi instruídu. Povu kabuverdianu é un povu ki ta vive na lua, má es sta na téra. Pamodi nu ka inxinadu pensa. Senpri nu dadu ku pon, nu sotadu, nu maltratadu, nu abuzadu. Anos tudu nu ten traumas. Nton, es traumatismu es sta la na nos guvernanti. Nos guvernanti kre faze-nu kel ki purtugezis sa fazeba nos na tenpu di skravatura. Gosi, nu tene un kolonizason ki guvernanti des guvernu li kre es guvernu li kre po vota na el, kre o bu ka kre. Abo bu ka pode un pulítiku, un algen ki konxe direitu, ki konxe lei, ki konxe konstituison kabuverdianu, un primeru-ministru ka pode abri boka pa fla pamodi e ta toma Praia kustu i ki kustar. E ka di bu mai, e ka di bu pai, nen se di bu mai ki di bu pai. Bu ten irmon, ten eransa, ten divizon. Bu ka pode toma kel ki é ka di bo. Gentis, nhos konpartilha tudu algen. Dispôs, nu bai más fundu. Liberdadi di skolha é un direitu ki nu ten. Liberdadi di skolha, si abo bu ta sinpatiza ku Francisco Carvalho na Kanbra Munisipal, é ka Ulisses, é ka mpd ki sta ben tra-u bu sinpatia ku ten pa, pa Francisco Carvalho pa ben intimida-u. Porque há intimidação nisso. Nhos repara, nhos ta odja. Ma N tene otu lives também. Gentes, tudu algen ki sa ta odja live di Alex ta fla assim, e kes di MPD, Alex sa ta pagadu. Francisco é kumpra Alex. Alex é manipuladu. Quer dizer, se mi era di ladu di MPD, Pamodi Francisco é ka PAICB. Ami N sa apoia Francisco. Ami N ka ta apoia PAICB. Nhos intende un koza ki N sa fla nhos. Ami é anti-PAICV, ami é anti-MPD, ami é anti un kalker partidu na Kabu Verdi, pamodi N ta kridita na líder, lideransa. Sima Deus. Ami N ka ta kridita na katóliku, N ka ta kridita na nazarenu, N ka ta kridita na adventista, N ka ta kridita na Jeová, N ka ta kridita na ninhun relijion. N ta kridita na Deus superior. Nton, ami N ta faze un skolha di un algen ki ten perfil adekuadu, non di kor partidáriu. Mi N ka meste sabe ki partidu. Si Francisco éra UCID, ami éra Francisco. Si Francisco éra PTS, ami éra Francisco. Si Francisco. Pamodi N odja algu na Francisco ki ta faze-m ami skodje nha kabésa pa N suporta i apoia Francisco. I dispôs un koza, es manera di manipulason ki sa ta fazedu, nhos ripara, tudu algen ki ta apoia mpd sta agresivu. Nhos ripara, mi, ami, ali, ami sa faze un, un studu na Facebook di konportamentu di kabuverdianu. É pur isu ki N sta li. Oi, kel-li ta bai pa Ulisses, ta bai pa Aguão, ta bai pa Zé Maria Neves, ta bai pa Rui Semedo, pa Janira, pa Francisco, pa nhos tudu. Nhos tudu ki é pulítiku. N studa moda nhos. Sô ki N studa otu ária i nhos studa otu ária. N ten formason na otu ária i nhos ten formason na otu ária. Non purke bu votadu ô bu ta sta na un partidu, abo bu ten más un papel inpurtanti ki mi na Kabu Verdi. Nau. É li ki sta prubléma di kabuverdianu. Pulítiku ta dipende di nos. Kenha ki sta la é votadu pa el sta la. É ka bai la forsa. I u ki sta ta kontise un inversão i guvernu di Ulisses Correia Silva El e ka tene soluson pa avion, e ka tene soluson pa barku, e ka tene soluson pa dizenpregu, e ka tene soluson pa seguransa, e ka tene soluson pa saúdi, e ka tene soluson pa nada. Aí el e sa ta ignora soluson pa Kabu Verdi. E sa ta kria, kuzê ki guvernu di MPD sa kria? MPD sa ta kria un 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 kuartel di ódiu, di vingansa, di raiva, di kon ki kel povu ki sta na mizéria, ah, kel povu ki sta na mizéria, e ta ser uzadu, manipuladu, dje gosi, abo bu ka pode fla abri korpu, na, abri, abri kabesa na jelu. Ami un algen ta fla si, mi N ta apoia Abraão Vicente. Ok, prontu, ta apoia Abraão Vicente, akabou. N ta apoia Ulisses, ok, bu ta apoia Ulisses, ma mi N ta fla bu ka debe apoia Ulisses pamodi ka ten kondisons. Ma kuzê ki bu ta papia? Oh, ku papia ku un algen di MPD, algen di MPD ka sta preparadu pa nada. MPD é ka Ulisses Correia ki é un falásia. Falásia é menti, ideologia ki foi implementadu na algen ki ta suporta MPD. É li ki sta prublema. Porque ti algen di MPD ka sa kridita na es guvernu. Sa ta ben ten 10 anu, nu ka ten barku, nu ka ten avion, nu ka ten saúdi, nu ka ten transporti, nu ka ten trabadju, nu ka ten nada. Inda koisa ten kontinuason. Dispôs di Kanbra ten Lejislativa, ki é un otu dor di kabésa. Pamodi mpd ka sa konstrui pa Lejislativa. Mpd é sa úniku soluson ki ki guvernu di Ulisses Correia Silva. Ulisses, xa-m fla un koisa. Gentis, Ulisses é un ómi manku. É un ómi ki ta anda ku muleta, é un ómi di karinhu di roda, é un pulítiku ki ka ten un stratéjika sustentável, na undi ki el e sa pensa ganha Kabu Verdi ku kapital, ku praia. Dispôs, ta fladu sin, bu ten ki ten planu A, planu B, planu C, planu D. E ka ten otu planu. Kel é koizas ki nha mãe é klaru. Mpd ka ten planu di obras, di projetus realizadu pa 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 insentiva-u a torna vota na el. El sa pensa na praia. Abo tudu guvernu ta fla sin, Nau, nu nu faze strada, nu poi barku, nu faze avion, nu da postu di trabadju, nu kria universidadi, enprezárius aumenta, dinheru sirkula, violénsia diminui, gravidez prekosi diminui, álkua, droga, tudu tudu governanti, tudu guvernu óra ki ta konkore, nhos ta lenbraba kantu Ulisses konkoreba, el flaba si ke tinha soluson pa TACV, pa barku, 45 mil postu di trabadju, el kria el kriaba un projetu ki é un falásia ki dja nu odja-l 5 anu el ka konsigi kel ileison ka se mo ki foi i gosi li ka ten otu meiu di di guvernu di MPD odja Kabu Verdi ta odja kapital i dispos N ta atxa un diskriminason total di es guvernu li peranti a sidadons kabuverdianu ki vota na es guvernu li na na kel ileison pasadu. Purkauza sta tudu abandonadu. Foku é praia. Agora nu ben pensa ma fundu. Nhos odja. Tudu animal ta vive pa instintu. Úniku animal ki ka ta vive pa instintu é ser umanu. Bo ki é ser umanu. Instintu ta signifika bu ta ataka katxor, katxor ta ataka-u. Katxor sabe ki ténpu ki é siu di envolve ku kel otu. I galinha sabe ki ténpu ki é di dizova. I lion sabe ki ténpu ki é di tanbê di séksu, di kumida, di fómi. El ta vive ta kasa. Ágia, tudu animal ten se siklu di naturéza ki é instintu ki el ten, ki é lei ki Deus kloka nes. Un lion ka ten ki pensa, el ta vive na se siklu, el ka ta sai di kaminhu. Un lion nunka ka ta ser kabra, nen bodi, nen karneru, nen pásaru, nen pexi. Nunka un lion pensa na ba ser pexi, pexi pa ser lion. El ka ta funsiona. Úniku ser na mundu é ómi. Deus faze-nu ku kualidadi, pur isu ki N sta li ta korda-u, bo ki sta na sonu. Ningen ka ten puder di bu skolha. Ningen ka pode disidi pa bo, pa bu disizon. Si bu dexa algen disidi pa bu disizon, é moda bu bua di un avion, bu ka sabe si bu tene paraquedas, si é pou paraquedas ou é ka pou. Ma kuandu bu ta bua di un avion, Abo primeru kuza ku ta pensa na bua di un avion, bu ta fla sin, xa-m poi paraquedas. Pamodi bu sabe si bu bua ku ka, ku ka ten serteza si bu tene paraquedas, bu pode ka tene-l, bu pensa bu tene, paraquedas ka ta abri, bu ka tene paraquedas, bu ta more. Nton abo i ka kontra bu kabesa, bu ka ta bua di avion sen bu ten serteza bu tene paraquedas. É sin ki povu di Kabu Verdi sa ta ser gobernadu na Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi sta na avion, e sta sen paraquedas. Es ta spera pa guvernantis pô-l parakéda. I bu ta bua, bu ka tene parakéda. Pamodi bu ka tive puder di disizon di skolhe bu parakéda pa bu bua di avion. Ok, nu da mas un otu pasu. Puder di skolha ta ditirmina futuru. Si bu ka ten puder di skolha, bu ta ser vítima di skolha ki foi fetu. Abo, maior problema di Cabo Verde, ki sa ben papia, gentis, calor dja bazan, nhos para, nhos compartilha kel live li, nhos para li gentis, nhos compartilha es live li, nhos sa ta obi som sa sai reto, gentis, nhos skrebe, ka nhos para, é poder di disizon ki sta na bo. Nhos obi. Ora ki bu ka sa ta faze bu skolha, algen ka sa spera-u ti dia ku pensa na faze bu skolha. E ta faze skolha pa bo. E ta ranja-u bu mudjer, e ta ranja-u bu maridu, e ta ranja-u kaza, e ta ranja-u trabadju, si kre ka ki trabadju bu ta intende, e ta da-u mudjer si kre bu ka ta ama kel mudjer, e ta da-u maridu si kre bu ka ta ama kel maridu. E ta da-u kel ki abo bu ka skodje, pamodi el ka sabe di bu skolha. El é kre pa bu pa bu vive ku kel ki el é skodje. Son sa sai dretu, nhos fla si son sa sai dretu. Nhos fla si son sa sai dretu, mon poi ventuia mon sa kalor dimas. Kuzê ki ta kontise é ki pulítikus di pulítika di es guvernu ka ta da opson a skolha. Bu ka ten skolha fazer. Ker dizer, abo é un robô, un robô manipulizadu. Es governu kre toma Kamara di Praia. El é ka meste sabe di más nada. É ka si nau. É ka si ki pulítika ta funsiona. É ka si ki é étika di un pulítiku. É ka sin ki un líder. Pamodi es é ka líder, es é un manipulador di povu. I povu di Kabu Verdi sa ta disperta dia dia. Kel é análisi ki N sa ta faze. Povu di Kabu Verdi, abo é ka buru, abo é ka besta, abo é ka ignoranti. Es pode tratau di ignoranti, es pode tratau di besta, es pode fazeu u ki pode ser. Ma N ta kridita ki povu di Kabu Verdi ta faze un skolha kuretu na undi ki sta prova ki es guvernu di mpd ka tene kondisons di goberna Praia. N sa fla-u di guvernu, N ka sa fala-u di Abrão. Guvernu di mpd ka ten kondisons di governa Praia. Kual é razon ki N ta fla-u kel-li? Oscar, nhos ta lenbra, nhos ta lenbra mandatu di últimu mandatu ki di mpd ki perde, ki, ki Francisco ganha? Pamodi ki povu skodje Ulisses Correia Silva Abrão Vicente? N kanbadas di nhos para nhos analiza. Agora modi ki Ulisses ta skodje un algen ministru pa ba konkore pa Kamara? Quer dizer, já é que escolha. Abraão ka ten amor a Cabo Verde, Abraão ka ten amor a praia. Abraão é um menino usado pa Ulisses Correia Silva pa, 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 pa complementa plano di Ulisses. Abraão ka ten condições, nhos obi, Abraão ka ten condições mental, spiritual, emocional, profissional, amor é ka ten pa praia. Abraão sa ser uzadu. Abraão, abo é un mininu, abo é un mininu, un big baby, un, un, sama un palhasu. Oji N ta abri boka, N ta papia. Bu sama un palhasu ta konduzidu, bu sama un robô. É un palhasaria ku sta nel. Pamodi bu ka ten amor a praia, bo nunka bu ten nada afinidadi a praia. Abo bu ben di la di parlamentu, bu ba pa ministru, abo bu ta dixi, abo ta, abo bu ta subi ka bu ta dixi pa munta buru. Abraão Vicente sa ta ben, Abraão Vicente ka sta na keda di avion, Abraão Vicente sta na un keda di un navi spasial. E ka ta txiga txon, e ta ba para e ka sabe na undi. Pamodi é maior dirota ki Abraão Vicente sa ta ten na se vida é ka pirdi praia, pamodi praia nunka é ka di bo. Nunka bu ka ta pirdi kel ki é ka di bo. Dja bo obi Abraão Vicente? Nunka bu ka ta pirdi kel ki é ka di bo. N ta fla-u si, dja N pirdi kel kaneta li ô N pirdi dinheru, é di meu. Si algen pirdi se dinheru, é ka mi ki pirdi. Abo nunka bu ka ta pirdi praia. Bu ta pirdi bu pesoa, bu postura, bu karáter, bu karaterístika ki bu ta sta na TikTok ta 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 fala, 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 bla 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 bla. Ami N ta papia na online sen interesi di ningen vota na mi pamodi mi é un idukador di povu di Kabu Verdi, di menti, di spiritu, di familia, di ki modi e ta odja algu na mi. Mi N ka meste ser pulitiku pa N parse. Abo nau. Abo bu kre ser na nha puzison, bu kre ser na puzison di Salamita, bu kre ser na puzison di Seba, di Juzé, di tudu algen ki ta sta na Kabu Verdi, konkorda ku Prizidenti Kama. Bo kre lokura ki bu sta nel, pamodi bu sta bu ka tene postura di un omi. Postura di un omi e ten ki ten étika i moral. I es pulítika ki guvernu di MPD sa ta aplika é un pulítika, stratéjia di gatu ku ratu. Nu ata odja nunka povu di Kabu Verdi, imigranti ku tudu, obi li, Imigranti ku tudu. Bu ta ntrega bu puder di skolha a kes a, a, a Ulisses pa disidi pa praia. Ulisses staba, nhos obi, Ulisses era, gente, ami sa ta fala nhos baziandu na faktus. Ulisses era presidenti di Kâmara di Praia. Praia di meu. N ten kaza na praia. N kria na Praia, N studa na Liceu Domingos Ramos, N djuga na seleson di Praia, di Santiagu, di Kabu Verdi, na Júnior, futebol, andbol, basketebol. Ami é mininu di Prainha, ami é mininu di Gamboa, ami é mininu di Kebra Kanela, tudu Kabu Verdi, tudu Praia konxe-m. Tudu rabidanti, tudu disgrasiadu, tudu bandidu, tudu trafikanti, tudu. Tudu pulísia, tudu algen konxe-m déntu di Praia. Ami é mininu di Praia. Ka ten un algen di Praia ki ka konxe-m. Nton, N konxe Praia. Odja un kuza, Ulisses éra primeru, éra prizidenti di Kanbra di Praia. Kuzê ki el faze? El bandona prizidenti, el da Oscar, pamodi el ka ten amor a Praia. El konkore pa primeru-ministru, el ganha. El ganha primeru-ministru, Oscar fika la pa 10 anu. Ka sin? Kel-la ki éra se interesi. El ganha, poi Oscar la. I, i, i governu di MPD skese di Kanbra di Praia. Dívida i más dívida. Agora, modi ki ami N ta ba vota na un, na un governu pa ba governa Praia? N ka sa ta fla-u na un líder. Francisco é un líder, Francisco é ka PICD. Ten un diferensa entri abo i Francisco. Francisco é povu, Francisco é koitadu. Francisco é mininu, mininu di Praia. Francisco é mininu di Rabidanti. Francisco é mininu di, di, di koitadu. Francisco é, é, foi presidente di Intervila. Francisco tem historial dentro de praia, é professor dentro de capital, antes de bem. Francisco que vem de ministro de parlamento para vem para Câmara. Francisco vem de, de lá de Rubanceira. E tinda Francisco está na Vila Nova. Tinda Francisco tem seu mãe que se pai para riba dele. Porque tem Francisco Moco. Bu ka ten Francisco na paródia, bu ka ten Francisco na diskoteka, bu ka ten Francisco tras di kadera di mudjer, bu ka ten Francisco na lokura ki nhos pulítiku ta baza fidju fora, ta troka di mudjer, mo troka di kase, nen ka ta da pa papia. Nton, kuzê ki N ta fla nhos, gentis? Es koza li é ben klaru. Kabuverdianus i kabuverdiana, nhos ta dexa, nhos ka ta dexa pamodi Kel mensajen li ki N sa ta tra spiritu. Kel-li skola ka ta da-u, pulitiku ka ta da-u, konselheiru ka ta da-u, ningen ka ta da-u. Purki pa el da-u el, el ten ki resebe-l di Deus, el ten ki resebe-l di riba. É un mensajen klaru, sen manipulason. N ka ta pagadu nada. Francisco ka meste da-m nada. Ami N ka meste nada di Francisco. N ka meste dinheru. Ami é un riku pur spiritu. Ami é úniku kabuverdianu ki ta briga, ki ta papia kontra guvernantis, kontra sistema, kontra tudu, ti tribunal, nhos ba pon. Nton, gosi é ora di mostra ki di faktu ami é kabuverdianu. Tudu nhos ki ta odja nha live, nhos ta fika kaladu. Nhos ta trabadja através di nhas live. Nhos ta kumenta através di nha live. Tudu kes algen ki ta ataka-m, es ka ten otu oponenti pa es ataka. Es ka ta ataka ningen. Ami é más atakadu di ki Francisco. Nhos sabe pamodi? Pamodi N krê nhos txeu. É pur isu ki N ta fla nhos, un líder, un líder, un líder é kel ki bu ta da bu skolha pa el, pa bu sigi-l, pamodi bu ta kridita na el. Kuzê ki N sa ta ben fla Praia? Odja li. Si bu ka toma bu disizon Praia, povu imigranti, purki nos tudu ten família dentu di Praia, mi N ben di Praia, si nu ka toma nos disizon gosi li, gosi é ora murtal, si nu ka toma disizon gosi li, e ten un prejuizu pa nova jerason. Prubléma é ka nos, ami N tene 51 anu, ami N ta vive na Merka ti fin di nha vida, prubléma é kel mininu ki sta dentu di Praia, na mandatu di Oscar. Gentis, pa N bai fundu, pa N bai fundu. Kel-li ta bai pa Oscar. Kel-li ta bai pa Oscar. Gentis, N sa papia fundu. Un guvernu ta poi un prizidenti di kanbra ta pega katxor na rua, ta mete kabu di alta tensãu, ta mete el obi-li, obi-li, nho, djenti, nhos obi, es guvernu li é ka guvernu, é ka guvernu. Agora eu mesmo ta pega katxor na rua, às vezes katxor na varanda di se donu, ta leba, ta mete kabu d'asu di alta tensão na furu di katxor, ta, ta, ta liga luz, ta mata katxor. Kel-li ki, kel-li é un kambra, kel-li é pior kambra ki izisti en todos os tempu do mundu, ki é kontra lei universal, é kontra mandamentu di Deus. N ka fala nhos di stadu koku na Merka. Si Oscar sta na Merka, el ta tinha prizon perpétua. Pamodi el ki é prizidenti di Kanbra, el ki é risponsável. I guvernu di MPD ta kababa. Pamodi é un guvernu asasinu di, di animal. Pamodi es ki sta governa Kanbra Munisipal. I dispos, tanbe, modi ki abo bu ta ba ntrega Kanbra Munisipal na, na guvernu di MPD sabendu ki Stadu Koka ten 12 anu sta paradu la, Stadu Koka sta paradu. Na undi dinheru bai? Ken ki ba kadia? Ah, bom, Vicente, kel é lógico, kel é coisa que tu é. Francisco tem 3 anos, 4 anos. Francisco tem 4 anos, sempre 4 anos. Ah, 4 anos, 4 anos de mandato de Francisco. Na 10 anos de Oscar. Mas kel di Ulisses Correia Silva, kel 2 anos de Ulisses Correia Silva, 3 anos que tive na Câmara. Nhos tene noção de que papia de nhos? Nhos tene, povo, nhos tene noção de que papia de nhos? Kuzê ki mi sa ta repara é ki gosi é hora di nu mostra nos poder di decisão, di nu mostra nu ser cabo-verdiano, di nu mostra ser nos patriotismo, porque é ka Alex ki ta ben salva Cabo Verde, é ka Francisco ki ta ben salva Cabo Verde, é bo, bu disizon ki ta salva Cabo Verde. É ka Ulisses, é ka ninguém, é bu disizon, é bu skolha ki bu ta faze. E si bu ka skodje uns, porque skolha é abri porta. Nhos skolha é abri porta. Si bu ka entra, bu ka ta sabe dentro kaza é modi. E konsekuensia é grave. Porque nu ten historial di Câmara Municipal a 10 anu di Oscar. Nu ten Liceu di Várzea, Liceu Domingos Ramos, ténis, asfalto di, di, di Palmarexo, nu ten financia, é, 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 é bureza e Stado Coco. Gente, nu ten Gamboa ki foi vendido pa Jacinto Santos, na época de Jacinto Santos, é 20, depois de 20 anos que ben sabido quem é que dono de Gamboa. Gente, e política de alguém que se apoia MPD, esse é ataca alguém e briga com alguém e cobra alguém, insulta alguém e, e não, é que assim não. Pamodi que ele é cultivo di es partidu li. É por isso que Renato Cardoso matadu, é por isso que Beto matadu. É tem historial. Oscar dadu tiro. Nhos oi algun algen di, M, di PICV ou di governo, a mim, a mim ka PICV, xa nka papia si. Nhos oi dadu tiro. Nhos é filho dadu tiro. Nhos é Janira dadu tiro. Ah, nhos oi algun membro matadu. A não ser se Francisco ki N faze live ki é possível des matal, ki é verdade. Nton kuzê ki N kre fla nhos? Xa-m bai mas un kuzinha mas un otu ki N fla li. Ora ki bu ka ta toma bu disizon, abo é vítima di disizon ki tomadu. Ora ki bu ta toma disizon, abo é ajenti pa partisipa na dizenvolvimentu di disizon ki abo bu toma ô ki ba tomadu pamodi bu toma disizon pa poi kel algen la. Abo é responsável pa bu disizon. Ma kuandu bu ka ta toma bu disizon, signifika, nhos obi ben, kuandu bo ka ta toma bu disizon, signifika ka bo é vítima, bo ka ten puder, bu ka ten nada di papia. Abo, bu kre ô bu ka kre, kel ki es faze, abo bu ka ten disizon, abo ka to, na mumentu di bu toma disizon, bu ka toma. Kel é un. Dispos, N ta termina vídiu kel-li pa ka fika longu. Kel-li nhos manda-l pa Francisco, nhos manda pa, pa Ulisses Correia Silva. Ami N ka kontra Ulisses Correia Silva. Ami N ka kontra Abrão. Ami é kontra ideologia. Ami é kontra postura di un pulítiku. Ami N ka sa fala di ses banku, dinheru na banku, di, di, di ses vida pesoal. N sa fala komu un analístika, analítiku pulítiku, un analítiku sosi, di sosiolojia, sosiólogu, komu un antropólogu, komu un puder di sidadania, komu un kabuverdianu, komu un spiritualista, komu un sidadãu. É un direitu ki N ten. É mi ki ta vota. Tudu kabuverdianu ten direitu di puder di análise di ki disizon ki bu ta toma. Bu ten observason, bu ten hipótese, bu ten análise. Dispôs bu ta faze spiriénsia. Dispôs bu ta tra konkluzon. Agora, abo bu ka kre pa N faze puder di observason? Bu ka kre pa N ten puder di hipótese, di análise? Di spriensia, ago bu ta ben da-m konkluzon si mi N faze ninhun di kel-li. Kel-li é standard da siensia. É standard da siensia. Nu ben para, nu termina vídiu ku kel-li. Djenti, un kuza ki N ta pidi nhos, tudu nhos ki sa ta oia live. Konpartilha. Konpartilha es live. Purki si bu ka konpartilha, bu ka ten puder di disizon. Purki live di kel-li nen Francisco ka ta papia-u. Pamodi Francisco sa ta konkore, el tene txeu preson. Nen ninhun pulítiku, ninhun, ninhun pastor ka ta papia, ninhun padri, ningen ka sa papia, ninhun intelektual. Kel-li N tene pa intelektual pa mi N da. Nhos sabe ki algen ki ten Nhos sabe ki un ignoranti ta susidi? Nhos sabe ki un asasinu ta susidi? Nhos sabe ki un trafikanti ta susidi? Nhos sabe ki un algen ki ka ten Deus ta susidi na vida? El ta susidi na vida, má na spiritu el pode ka susidi, má na vida el ta susidi. I u ki é pior ki ta kontise na povu di Kabu Verdi, ki ta bai go pa tudu intelektual, gentis, kel-li nhos manda pa tudu intelektual. É muito pizadu si ka sabe nhos. Ora ki doidus ta multiplika, no, doidus ta multiplika kuandu intilijenti ta fika na silensiu. Kel é última palavra ki N ta dexa nhos sabe. Doidus ta multiplika, doidus quer dizer ignorantis, stúpidu, manipuladoris, algen maldozu, algen ki ka ten futuru pa da-u, pa país, algen ki ka ten nada di konstrui, el é pa distrui. Si intilijenti fika kaladu, el es ta multiplika. Kuandu N ta torna inverter na otu situason. Kuandu N ta ignora soluson, konsekuensia é gravi. Es guvernu ignora soluson di Kabu Verdi. Kual é soluson ki Ulisses flaba? 45 mil postu di trabadju, e ignora-l. Avion, 11 avion ta voa, e ignora-l. 20 barku na mar, e ignora-l. Saúdi, ti anbulánsia, transporti, tudu di pa ivakuason, e ignora-l. Agrikultura, na kanpu, ta fazedu introduson di furus di rega gota-gota, kriasons di prugramas agráriu, e ignora-l. Pastoria, e ignora-l. Peska, e ignora-l. E, e, e saúdi públika, e ignora-l. Suguransa, e ignora-l. Idukason, e ignora-l. Tudu kel ki era soluson pa Kabu Verdi foi ignoradu. I óra ku ta ignora soluson, é mo bu ten un karu ki sa ta straga, ki sa ta para na kaminhu, bu ignora-l, un dia kel karu ta para i ka ta anda más. Kel é mensajen ki N dexa pa kada pulítikus di Kabu Verdi. Es guvernu ignora avion, nu ka tene ken, kenha ki ta, kenha ki ta garanti-m si algun algen ki sta li na es live pa responde-m es pergunta li. Gentis, nhos da dedu pa altura si N ten razon ô N ka ten razon. Ka nhos, pa ningen ka ser favor a mi, pensa ku bu kabesa, ka bu pensa na Alex. Skese Alex. Obi mensajen, bu, bu matuta, ô pode da bu disizon. Nu tinha prubléma di avion. Soluson pa Kabu Verdi éra avion na altura pa viajaba pa tudu portu. Ignoradu ô ka ignoradu? Ignoradu. Bu ta konkorda? Da dedu pa altura. Polu azul. Nhos poi kel ki N fla mariadu tanbe nhos poi dedu pa baxu. Gentis, nu bai na disizon. Avion ignoradu ô ka ignoradu? Ignoradu. Barku ignoradu, ka ignoradu ô ignoradu? Ignoradu. Nhos ba ta da dedu pa altura ô dedu pa baxu? Gentis, nu, nu, nu faze un análise, porque é só sin ki nu ta pode pô-s pa es odja, pamodi nos nunka sta segu. Gentis, maior segu é kel ki ka kre odja. Nu mostra-s pamodi nos nunka sta segu. Kenha ki ta apoia Ulisses da dedu pa altura ou pa baxu ou u ki for, ken ki ta apoia i, i ta apoia i ami N sa fla-u di Francisco, N ka sa fla-u di PICB. Ken ki ta apoia Francisco tanbe da pa altura ou da pa baxu. Nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene trabadju. Nu ka tene kumérsiu, nu ka tene agrikultura, nu ka tene pastoria, nu ka tene péska, nu ka tene saúdi, nu ka tene suguransa, nu ka tene idukason, nada nu ka tene. É verdadi ou é mintira? Dívida públika aumenta. Ha? Jovens a sai di país pamodi ka ten oportunidadi. Ka ten oportunidadi. Jovens a sai di país. Kabuverdianus i kabuverdianas, abo bu sa ben vota na un na un guvernu ki ka toma kambra, ki tudu joven e sa kore kel di Kabu Verdi, e sa ta kore joven pa ka ten trabadju. Abo joven sa fika dentu Kabu Verdi ti beju sen trabadju, e ten ki sai di pais. Kel-li sta klaru, Luis Correia Silva. E sta klaru. Ka ten promesa mas. Kai na rial, da mo palmatória. Abraão Vicente, Abraão Vicente, ami N papia pa Ulisses, N ka sa papia pa bo, pa bo ka ten un puder di nada. Abraão Vicente ka faze nada na se ministériu. Gente, Abraão Vicente ka faze nada na Ministériu di Kultura. Fla-m un obra, un projetu, un Nhos fla-m un kuza ki el faze. El ka faze am nada, el ka faze. Abraão Vicente nada el ka faze, nen kel CVMA. CVMA é atxa la. Tudu kuza ki foi konstruída, el ka kria nada. Si ten ministériu, e ka kria nada. Kria nhos sabe modi? E ten se sekretáriu, e ten konselheirus, e ten koisa. Kria projetu. Nu sta ta ben faze di kultura di Kabu Verdi, ki nu ta manda buska artizon na Amérika, na Europa, na tudu kau, pa na inkontra na Kabu Verdi, pa ten anualmenti. Nen kili. Agora bu sta ta dal kambra di kapital di Kabu Verdi pa governu? Nhos responde-m, gentis. Si nen mar, kual Xa-m xa-m da Bon Visenti lison di mar Komu e ka kria na mar Gentis, nhos kre pa N da-l un lison di mar Pa N da Abraon un lison di mar Abraon, toma un lison di mar li Ami, komu ministru di mar Primeru di tudu, N ten ki konxe rialidadis di piskadoris Rialidadi di piskador di kada konselhu, di kada sidadi ô di kada ilha Kual é ilha ki é más putensial? Kual é ilha ki más ta dipende di péska? Kual é konselhu ki ten más produtividadi di péska? Ki ten tradison a di péska? Dispôs, kantu piskador, kantu, kantu piskador kada konselhu ten ô kada zóna ten? Konselhu, N ta trabadja Un ministru di peska ta trabadja pertu di kanbra munisipal, purki el é ka sa ta ba anda la Portu Moskitu pa la sabe kantu piskador ki ten. Kanbra munisipal di di Sidadi Velha ta pode pasa-l informason. Bu ta faze, ami komu ministru di mar, N ta faze parseria ku tudu kanbra munisipal pa kon ki ministru di mar, pa N so di mar, N sa fala-u di mar, N ka sa fala-u di kultura, N sa fala-u di mar. N ten ki sabe kantu boti nu ten. Kantu piskador nu ten? Kada konselhu kantu N ten, es ta traze-m dadus. Kantu mutor ki prisiza? Kantu boti ki prisiza? Kantu redi ki prisiza? Kantu materiais di peska prisiza? I jel Jelu, nhos obi li, jelu, jelu pa konserva. Na kada tiritóriu tinha kes mákinas di jelu, pertu di kanbra munisipais, purki kanbra munisipais ki é adiministrativu di munisípiu. Dipôs, N ta insentiva imigranti a faze komu nu ta nu ta aumenta peska, piskadu ta aumenta. N ta insentiva imigranti na kada konselhu a ba faze investimentu na es setor, poi barku, barkus di peska na Kabu Verdi. Bu ta dadu izenson na lisensa duranti xis anu, tudu kes koizas ki imigranti ta manda, pabia ten txeu imigranti ki ten posibilidadi di poba barku di peska na Mai, na Brava, na Fogu, na tudu lugar. I dispos, kuzê ki ta fazeda? Nu kria go konserva di pexi. Má i ten fábrika di konserva di pexi, kes mákina sta la, riativa-l moku, ô nton insentiva imigranti a ten indústria di produsons di konservas di pexi. Bu ka ten kuza txeu. I dispos, kome na mar. Abraão Vicente é un algen Abraão Vicente ka ten konhisimentu gentis. N ta fla nhos klaru, nhos obi. Kome na mar, N ta dizenvolve ku disportu náutiku. Pa mi di mar, disportu náutiku. Surf, windsurf, kite, futebol, kes na, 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 N ta kria koza na mi ma ki jovens ta okupa tempu. Programas, kampionatu entri, entri Juntu di Ministériu di Câmaras Municipais ki ten tudu disportu, N ta kumesa envolve ason. Sima Núria faze pool la na na pool é pool é pool ta signifika pisina la na São Filipe. Ami komu ministru di mar, nton N ta trabadja na dizenvolvimentu di disportu di mar pamodi ministru di peska é ka so di piska pexi no. Abo é ministru di mar. Tudu ki ta tudu produtu ki ta da di mar, tantu piskadu komu kriason Ason eu faze criação desde de peixe, vários tipos que não pode ter lá que está estudado. A mim, minha preocupação vou lá. É que essa te viaja na TikTok. Tá viste, tá põe fato, põe relógio. E povo de Cabo Verde, que ele quer a pescador sem esteu. Peixeiras. Peixeiras tem que ter planos de peixeira, mo que tá trabalho. Mo que peixeira tá pode ter peixe. Mo que peixeira tá, tá, tá presta melhor serviço. A, a bo, modi que bo é ministro de mar, bu ka, bu ka ta, bu ka ta, bu ka ta, bu ka ta vive com pescador. Agora, go, bu que vai ser go, presidente de Câmara de Praia, que bu ta vai Kontra so praia, Abraon, Abraon Vicente, piskador di Kabu Verdi. Obi un koisa li, Abraon Vicente, Abraon Vicente, é ka nada no djentis. Abraon, N sta falau en termus prufisionais, di kargu ki bu ta toma. Mi N ka sta falau di di bu vida pesoal, N sta falau komu ministru. Kabu Verdi ka ten mas di ki 2 mil piskador, axu eu. Bu sabe kantu populason ki praia ten? Bu sabe kriminalidadi dentru di praia? Bu sabe kantu nível di família ku pobreza dentru di praia? Bu sabe kantu ten mas edi? Bu sabe kantu taxi ten dentru di praia? Kantu iasi, transporti, tudu kes koizas ki ten dentru di praia? Bu sabe kantu bala ten dentru di praia? Boka di txeias ten dentru di praia? Sabe nível di prostituison dentru di praia, di kasubodi dentru di praia, di saneamentu, di rega, di, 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 di esgotus dentru di praia, di asosiasons dentru di praia. Bu sabe kuzê ki sabe di lixu. Pamodi, xa-m da-u mas un otu lison, komu ami é un tékniku di ekoturismu. Ami é tékniku di ekoturismu formadu pa Institutu Politékniku Superior di Coimbra e Desenvolvimento de, e Desenvolvimento de Turismo de Cabo Verde. Ouve bem o que você está falando. Mas mim vive na um estudo ali na América, outra área. Deixa-me falar uma coisa para Lixo é mental, lixo é que é material. Bobo que tem noção. A bobo você está apanhado por, por frente de um, de um precipício. Boa apanha. Gente, é uma loucura. Boa apanha Soraya Ramos. Dino, Dino tem de praia, Joy tem de praia. Rapaz, está na palco, artista. Botando esticado. Abrão, Abrão Vicente, porque tem postura de que lá. Deus quer fazer para aquela. Tem realidade. Mas que ele é calado, por favor. Esse governo de MPD ali é um governo, é um falácia para ser desnorteado. E que ali já manda para todo o povo de Cabo Verde. Francisco é o único presidente de Câmara que está governa uma Câmara que a maioria de vereadores, Assembleia é oposição. Nunca em Cabo Verde surgiu isso. Nunca, nunca aconteceu aquilo. Nunca aconteceu isso em Cabo Verde. Maioria, um presidente com maiorias de, de parlamento, de, de assembleia, oposição. Nunca aconteceu aquilo. O que é que também foi praia agora? Ulisses Correia Silva, o que é que também acontece? Eu também perdi vereador na Câmara Municipal. MPD você também perde, caçou. A mim caçou para o perder presidente da Câmara, Francisco, Francisco Saganha. Tudo que eu para Francisco Saganha. Todo mundo já sabe. A hora que a MPD perde vereadores na Câmara, que Francisco toma maioritário Câmara de Praia, a porca vai torcer o rabo. E o Ulisses Correia, na visão que Deus fala, mas Andura tá para aquele, que ele é que é PICB. Nós ouvimos que ele também para tudo alguém. Di PAICB. Pa tudu kabuverdianu sabe kenha ki é kel algen li ki sa ta papia. Obi li. Ami é úniku algen ki na inísiu flaba ki Francisco é pa primeiro ministru di Cabo Verde. Ulisses, bu ta da ataki. N falaba kel-li, N ka obidu. N ignora. PICD ka sa ben ku ninhun ideia li di, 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 ka ten ideia li pa pasa riba di kel ideia li, pamodi kel ideia li dja sta implimentadu na menti di Cabo Verde na sibi diáspora. Francisco Carvalho es ta ganha Kambra Pamodi ami N diskuti ti Francisco inkontra kel la na Fransa, N ripiti-l kel koza, N fla, Francisco, N atxa-l un kuzinha disepsionadu, bo sa so algen di PAIC, di MPD. N fla, Francisco, abo é novu futuru primeiro-ministru. E fika kanhadu, e fika kanhadu. Francisco, kel-li mi ki sta fla-u, Deus fla-m pa N fla-u kel-li é muitu tenpu, má des bes N tene más puder pa N fla-u. Ko pensa pikinoti. Abo é ka pikinoti. Bu simplisidadi é grandi. Ko pensa pikinoti. Bo ki sa ben da Ulisses na txon. Francisco ki sa ben da Ulisses na txon. Ki sa ben labanta Cabo Verde. Francisco ki sa ben organiza Cabo Verde. É ka praia. Francisco sa ta toma kambra, maioria absoluta. Bu sa ta odja? I N ta atxa tanben kel-li é un kuza ki N sa manda pa UCID. Axu ki UCID diviria konkoreba tanben pa ganha diputadu dentu di Kâmara Munisipal di Praia, purki é muitu inpurtanti nu ten otus riprizentanti la pa pode ten ikilíbriu. I óra ki Francisco ganha Kâmara di Praia, automatikamenti el ta ser bonbiadu pa Primeru-Ministru, pamodi dja terenu sta tudu plantadu, pamodi tudu imigranti. Gentis, nhos risponde-nu komu algen, ami N ka PAICV. Ami N ka PAICV. Ami N ka P. Si PAICV kaba, kes poi otu nomi, ami N ta fika kontenti. Ami N ka PAICV. Mi N ka ten PAICV. Ami N ka PAICV, N ka pode ser PAICV. N sa dexa di klaru, ami N ta apoia Francisco. Gentis, tudu imigranti ki sta li, Francisco ganhandu Praia, Nhos ta vota pa Francisco komu primeiro ministro? Kel-li N ta dexa nhos pa nu fitxa live. N sabe ki nu ta ben ten dizavensa di ideia. Kaba ta ben ten gera dentu di PAICV. Ana, oh Brand Ramos, abo, abo, abo sa papiadu un kuza, bo sa n'otu kuza. Go Alex. Dizimona Brand Ramos. Abo sa papiadu, abo sa papiadu di Di navi spasial abo sa ta pensa na papagaiu. Modi? Subi papagaiu. Abo nu sa ta papia kuza grandi, nu sa papia grandi. Dexa kela pa la. Pensa, poi kabesa na lugar bu pensa. Gentis, tudu imigranti ki sta li. Si Francisco ganha Kambra, Francisco, si Francisco ganha, Francisco sa ganha. Si es ka matal. Nha fla nhos, Francisco ka pode ser mortu. Si Francisco morre, pode matal. N ta torna ripiti. Si Francisco ganha Kambra di Praia, Francisco, não, si Francisco ganha, não, Francisco sa ganha Kambra di Praia, el ta konkorre pa primeiro-ministru. Nhos ta da Francisco konfiansa, é úniku algen. Gentis, ami N ka ta da Rui Semedo konfiansa pa ser presidenti di Kambra, presidenti i primeiro-ministru. N ka ta da Janira mas tanbe nha konfiansa. N ka ta da ningen di Kabu Verdi votu pa ser primeiro-ministru ki é ka Francisco. Kel é mi. I N ka ta faze kanpanha pa ningen se ka Francisco. Pamodi N ten vós, N ten puder. Abo tanbe bu ten vós, bu ten puder. Ta dipende di mo ki intenson, ki, na ki intensidadi bu tene bu vós. Ami é moda bo. Ami N ka más di ki ningen. Ami é koitadu. Ali li, brinku di pena na oredja, un algen bistidu normal, bu ka ten di fatu, bu ka ten di sparati txeu. N ten más vós di ken ki ta bisti fatu. Abo tanbe, si bu kre tanbe bu ta ten kel vós, pamodi sta dentru di bo. N ten konvikson. Nton, kuzê ki N ta fla-u? Gentis, nhos obi. Francisco ta toma Praia, retu primeru-ministru. Ka ten tadju. Kabesa na jelu. Tudu povu di Kabu Verdi. Francisco ki ta pô-nu avion, Francisco ki sa ta ba pô-nu barku, Francisco ki sa ta ba poi imigranti txiga na família, Francisco ki sa ba poi investimentu, abri pulítikas pa imigranti, purki es guvernu ya ten 10 anu e ka faze nada. Zé Maria Neves tinha 15 anu ka faze nada pa imigranti. Nunhun pulítiku di Kabu Verdi ka faze nada pa imigranti txiga Kabu Verdi. Nunhun. Ka ten investimentu, ka ten enpreza, ka ten nada. Úniku pulítiku, Francisco, Francisco é ka pulítiku, en primeru di tudu. Ami N ka ta konsidera Francisco pulítiku. Ami N ta konsidera Francisco un líder. Un líder é ka pulítiku. Francisco é líder di pulítikus. Kel-li sin. Francisco é un líder. Nton kuzê ki N ta fla nhos, é úniku kaminhu ki Kabu Verdi ten, ka ten otu soluson. Ka ten otu soluson. Kuantu Abraon, Abraon Visenti, Abraon Visenti, abo bu sta na un keda di navi spasial, ma bu ka ta ben pa Tera, bo ta ba pa N ka sai na undi bu ta para, pamodi forsa di, a forsa di gravidadi, óras ki bu pasa atmosfera, ki bu sta na X, bu ta perde kel, pamodi forsa di gravidadi ta puxa-u pa baxu. Bu sabe kel-li, N sai kuma bu studa, bo ka buru, bo ka nosenti, bo ka pateta, bu sabe kel-li. Nton abo, abo óras ki bu ta kai di navi spasial, bo ta para, nen ka sai na undi bu ta para. Abo bu ka ten komu mas, purki povu ka ta kridita na bo, povu ka sa kridita na bo, povu sa ta odjau na, na TikTok komu un, é un palhaçada ku bu sta na el. Pamodi abo bu sta fazi papel di salamita, bu sta fazi papel di Seba, pur isu Seba ta apoiau. Papel di Seba, bu sta ta fazi papel di José, bu sta fazi papel di algen ki ta sta na disparatis na Facebook. É kel-la ki abo bu sta na el. Bu atxa pamodi povu sa ta ba vota na bo, ta tra lingua, ta bebe, ami sa bebe grogu ku mudjer, ku keli, kela, kela. Algen é ka dodu, por isso ki N ta fla povu di Cabo Verde, disizon sta na bu mon go. Não, ó Elvis, ba, kel, kel espaço de imigranti mesti más kusa. Kel N ka sa ben entra nel. Espaço de imigranti mesti más kusa. Kuma Francisco tene oposison. Oposison é maior, é maior di ki Câmara Municipal na Assembleia. E que, que, gente, dja nu ta fla fitxa, N ka sa fitxa. Xa-m pô-l na un hora. Si Roma, Roma kai, ki fari go sen djobe pa ladu. Roma ki é un inpériu, maior inpériu ki surji na mundu, un di kes maior inpériu romanu, kai pur kauza di imoralidadi. Nhos sabe kel-li, Roma ka perde géra ki ninhun povu, nau. Imoralidadi ki distrui-s. Na 14 Xa-m, xa-m fala ku nhos un koza, kel-li é pa bon pa tudu nhos, pa tudu nhos ten konhisimentu. Pa Ulisses, nhos ka sabe kel-li ki Zé Prezu, Zé Maria Neves, nhos tudu tanbe. I, i, i Francisco, bo tinha konhisimentu di kel-li, N sa ben splika un koza li pa nhos tudu, muitu inpurtanti. Ami N ka intilijenti, nau, ami é un koitadu, ok? Kel-li nhos diskarta. Alex ka sta da pa intilijenti, Alex é koitadu, Alex é povu. Roma perde. 11 di kes 14 Séza, nhos obi, 11 di kes 14 Séza, Séza é un statutu. Txeu algen ka sabe kel-li. Séza ka éra un algen nau. Óras ki bu sérba kel inperador, kel kabésa, nton es ta da-u titulu di Séza. Na 14 Séza, 11 di kes Séza éra gay, panuleru. Es ta insentivaba séksu, prostituison i i omoseksual. Kriansas, es ta envolveba tudu. Nton, Deus da Roma kósta. Live, não, live gosta dreto. Live sta dreto gosta di. Helena, Helena ka sta dreto. Nton, kuzê ki N ka fla nhos? Live sta dreto, gentis. Nhos fla si live sta dreto, sta sai dreto. Pon fitxa live. Nton, Roma perde ki moralidadi i guvernu di MPD, povu dau tudu chance, povu dau tudu kondison juiz. E dau maioria absolutu. E dau maioria absolutu. Bu bota. I gosi go bu kre go a forsa bu ka ta konsigi. Guvernu di MPD sta na dikadensia. Já já nhos ta kumesa briga nhos ku nhos. Purki é un guvernu ki kes nukliu di dentru di kel guvernu sai. Pamodi Ulisses faze-l se kaza. Ulisses kria imoralidadi mental dentru di MPD. I MPD sta na se fin. Ti algen ki sta na MPD ka sa kridita na MPD. I MPD sa ta ben perde tudu kes kanbra, maioria di kanbra di MPD sa ben perde. Pamodi Ulisses ka sa ta, Ulisses abandona-s moku, Ulisses sa pensa na praia. Moku. I ami, N ka PAICV. Ami tomara Deus ki PAICV kaba, sai un otu partidu ki Francisco lidera. Xa-m fla nhos klaru, pa mi N ka PAIGC, pamodi mi N ka ta ser di ninhun partidu di Kabu Verdi. Ami N ta ser na líder di Kabu Verdi. Algen ben di PAIGC, ka nhos leva mal nau. Ami N ka pode ser ninhun partidu, pamodi N ten storial ki ninhun partidu ka ta liberta Kabu Verdi, ka ta transforma Kabu Verdi. Ki ta transforma Kabu Verdi é un líder, é povu. Un líder ta konduzi se povu, partidu ka ta konduzi povu, partidu ta konduzi se grupu. Francisco é un líder ki ta ben uni ku tudu povu di Kabu Verdi. Francisco é úniku speransa ki povu di Kabu Verdi, el komu primeru-ministru pa imigranti tudu ba Kabu Verdi. Kel é kuza más sábi ki ten pa povu di Kabu Verdi. I xa N dexa nhos novidadi, Francisco sa ta ben live já, asin es ta da tardi, Francisco sa ta ben live ku Alex Évora, Voz di Povo, Voz di Kultura. Sa ta ben, sa ta ben live. Ago nhos fla Abron pa ben live ku mi tanbe. Nhos fla Abron pa ben live ku mi. E ka ta ben. Nhos fla Abron pa ben live ku mi. Nhos sabe pamodi ki Francisco ta ben live? E ka sa ta ben manda li nau. E ka sa ben manipula li nau. E ten ki papia klaru pa povu di Kabu Verdi. Francisco, si abo é un líder, bu ten ki ta fala komu un líder. Bu ten ki ta tra palavra di boka sima bu ta papia, ku serteza. Porque kel kanal di CV Diáspora li é porta di diáspora di Kabu Verdi. Nhos ta obi tudu kanal ki ten. E Abron ta ba live di Seba. E Abron ba live di Seba, sim, ta ba live di Seba di bu ladu. Di José, di Salamita. Kel-la ki bu live. Pamodi li na kel live li si bu ben i N ta konvidau pa bu ben propi. Ben, ben kel live li. Ben, ben bu ta odja un kuza. Kuzê ki N kre fla nhos, nhos obi. Kabu Verdi prisiza di lider, lideransa. Kuandu un kaza ka ten pai, ka ten mai komu un lider, kel kaza é un kaza distruídu. Kel lar ka izisti. É sin ki es guvernu sa ta governa atoa. Gastadu 19 milhons di euro na faze ke rolon off na mai pa barku tra ka. Sen studu, sen nada. Es ka ta obi ningen. Nonde kel dinheru bai? Ala, nen ba, nen agua, nen agua ka sa ta txiga na undi ki barku ta ba tra ka. É ka un vergonha? Xa-m oja si N tene kel fotu li. Sta N tene kel fotu li. Nhos odja un situason. 19 milhons di euro. Inda, inda bu ta ba vota. Nhos odja un ka, la na kel dos toru ki nhos ta oja la ki barku ta traka. Nhos oja a ondia ta kebra. Nen kaxoru, bu ta kore kaxoru nen na, nen na pontu bu ka ta txiga. Nhos odja un situason. Ah, gente, nhos odja un situason. Francisco é úniku homem kapaz di transforma Kabu Verdi. Agora, povu di Kabu Verdi, Algen ki ta sisti CV Diáspora, nhos konpartilha porque pela palavra, pelo ouvir vem o conhecimento. Si bu xinta duranti kel tenpu li na live, bu obi es mensajen, kuzê ku debe faze? Konpartilha. Porque ka bu dexa ningen tra-u bu liberdadi ki bu ten. É sô bu bai na bu pájina, bu bai na share, bu share, el ta entra na bu pájina, bu manda-l pa tudu amigus i amigas, famílias, konhesidos. Purkê pulítiku ta rispeta-u kuandu bu sa ta faze bu papel di sidadania. Si bu ka faze papel di sidadania, pulítiku ta ignora-u, ta manipula-u. Kuandu bu sa ta konpartilha es live li, signifika ki bu sa ta poi redi di agua na kaza di tudu algen. Bu ka sa bebe so bo so. Ten un redi mental spiritual ki ta sirkula. Bu sa ta pasa es informason li pa tudu algen. Si kel algen sa ta pendeba un kuzinha pa Francisco, el ta obi, el ta fla, Alex, xa-m obi kel mensajen li. Bu ta nutri spiritual, i ora ki bu nutri, bu ta fika más fórti spiritual, bu ta pode pasa mensajen pa otu algen. Ningen. pa ka briga ku ningen. Kes algen ki sa ta txoma-m di drogadu, ki sa txoma-m di alkólatra, ki sa txoma-m di bandidu, ki sa txoma-m di kel-li, di kel otu, ka nhos briga ku ningen pamodi Alex. Pa ningen ka briga pamodi nha live. Nhos larga ignoranti ku ignoranti. Salmos 1 mais un vez. Xa N ka da Salmos, so pa nhos tene noson. Xa N bai na Efésios 6. Ah, devemos usar todo o capacete, a couraça, o escudo e a espada do Espírito, que é a verdade. Devemos meditar na palavra do Senhor de dia e de noite, pa ora ki tempu mau ben, pa pode sta finkadu pa difende kontra inimigu. Nton, pur isu ki N sta fla-u, resebe es mensajen li, pa ora ki bu sta ben armadu mentalmenti di informason, kel algen ka ta entra na bu tiritóriu mental ô spiritual pa el ba okupa spasu. Ka nhos responde ningen ki ta koba, purki es algen ki sta apoia Abraon Visenti sta makriadu. Algen ki sta ta apoia Visenti ka tene konta. Es es kre forsa ó jetu. Dja-s inkutidu kel spiritu ki Ulisses fla, Vamos tomar Cabo Verde custo o que custar, a força ou a jeito. Nton, es es sta mentalizadu pa kel sistema. Francisco fala o diferenti. Kabesa na jelu. Eu memu ki N fla-u. Nutrimenti, bu tene bon puder di diféza. Konhisimentu é más di ki un bonba atómika, má ignoránsia é piór di ki un bonba atómika. Óras ki bu sta ki bu ka ten informason, bu ta ser manipuladu. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Es vídiu li, akredita, djentis, ami N ka kóntra, ami é favor a praia. Ami é favor a Cabo Verde. Antis di N skodje un kerker koiza, primeru N ta pensa na povu. Antis di Alex abri boka pa papia un kerker koiza, é povu. Ten algen fla, Alex, bo sa ta, es dias li bu sta agitadu. Bo kre pa mi N papia di xinês? Es odja kenha ki sta papia di kel-li. Pur isu ki N ta fla-u, inskreve na kanal di CV Diáspora na YouTube. Nhos bai la na CV Diáspora, nhos ben faze kanpanha más asériu. Purki é úniku kanal apropriadu pa un kabuverdianu liberta i kaba ku es korrenti di ki nos korruptus bandidus i kloka na nos menti. Abo é livri, ma disizon é di bo. Bo ki sabe kuze bu ta faze. N ka pode faze nada kontra bo. Nton, un beju, txau txau, Deus ku nos. Txau.